Yesser alel meqûlatil eşr. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin seyyidina ve nebina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ile yevmiddin. Ve min minel keyfiyatin nefsaniyeti el iffet. Yani neredeyse bu kitap ama felsefeden daha ziyade şeye geçti. Kelam. Kelama da demeyelim de tasavvufa geçti. Bu tasavvuf. İffet. Makulatı. Ve minel keyfiyatin nefsaniyeti el iffetu. İffet evci yekşi keyfiyatı nefsiye. Nefs xwe temiz mi dixwaze, xwe pîs dixwaze, dixwaze ku bi tiştê pîs qirêjî bibe ve ya xwe de efîf be, temiz be, delal be, mela efîf be daha doğrusu. Ve hiye iffet keyfiyetun mutavassitetun beynel humud vel fücur. Keyfiyeteki orta adına beyna humud yani ku ilişkiya wî ji şehvetê tune vel fücûrî azgîne pîsiyê dike. İca iffet demek ki ji helalî naçe bal herame ve. Ne şehvet tene ya seyda. Ha? Yani mesela xorun ve xorun jî. İffet duy da jî ya. Tabi tabi. İca ew gavê çû balî ew kê ve, balî tasavvufê ve yani. Dixwestina tişta da ew jî iffet. Yani tiştê ku dilê wan dixwaze genel olarak ehlê tasavvufê muhalefeta nefsa xwe dikin. Dilê wan here kebabê ji xwe şorbê dixwin. Tiştê wisa. Ne. Ji viya re jî dibêjin kî ev jî tasavvufê ye. ويعبر عنها باعتدال القوة الشهوية. قوة الشهوي شهوة خوارنه و خوارنه آ ilişkiye antişta mu'tedile yani azgınına و kemasi tüne yasijini. فهي عفة صفة تقي صاحبها عن كل ما يليق لا يليق بمقامه. Ne. وصفك محافظت که خودی خوش تشتی که نه لایقی به مقام خودیه وجه محافظت. وهي عفة تتوسط بين الخمود والفجور. دنا بين تفاندني و دنا بين آزگینلغیه ده yani خنا شه حرامیه. Ev ji xwe xumud û fücûrê mane bike zolama. إذ لا بد من بيان هاتين الصفتين. İzen, izen. İzan yine, izen. إذا لا بد إفشكو إفدنا بين خمود وفجور دايا لازم أكو أم خمود وفجور بيانك بان صفت. فالخمود هو الإعراض عن الحق في الماكل والمشرب أو ما فيه حق من الأمور المادية والمعنوية. خمود تفاندن أبكي إعراض حقية دخارنه ده دخوارنه ده تحقق حقوق ده تشتي كتدا حقيت هي. Yani شوان hakkı أمور ya zolam. Hakkı حقية شو مادية إيه معنوية. Hakkı fetri, na, bele. Yani پرسيرا مراخننه مالمني دنيا به بلاش خلقي را به خلب خو Şekil mişte, şekil Şekil mişte, hayat ke, o düşmüştüm sana. بل تؤدي بصاحبها إلى أن يأخذ موقفا سليما حفاظا على كرامته ودينه. Belki sirayet dike ev Xumud. iffet Hı, bu xwediyê xwe heta ku wî mewqeekê ji xwe mewqifekî digire, mewqifekî selametlî digire ji bo çi? Hifazan ala kerametî ve dînî, ji bo kerameta xwe ya şexsiye û dînê wî jî nekeve zirarê. Ne. وقد تختلط بصفة الحياء. İşte ev iffet karışmışı bi vasfa haya edibe. Yani hayat keve orta. Yani belki ku ji xwedê hayat ke, ji insana hayat ke ew. Kema qîle E, yani carna ew û heyayê bi hev. Têgihiştibin yanî mana wan nêzî ev e. Belê. Yani care ku hinkî wisa efîf e, dikeve hinkî dûrima heqê xwe ra jî dahî sahîb dernakeve heyat. Mesela te pîrek em ev bêje pîrek örneğin pîrek te diye efîf e yanî eyn zaman heya jî dike. Pir heya kirox e. Yanî mana wan nêzî hev a. Belê. Yani efîf e heya wexta ku heya bike dê me dawa heqê xwe li mêrik nake navê rabe em îlîşkiyê xwe bi hev ra bikin. Yani heya dike işte. Belê. Manayê ev. Belê. الحياء كما وتقتضي بصفة الحياء كما قيل الحياء يمنع الرزق. والفسق. Belê. حياء yani ji rizq ra mana e. Hedîs nine yani Belê belê. gotin e yani hatiye gotin. Belê. Ve yaxud de men'a fisqê jî dike nake wala pir nizanim yani mana ji fisqê re jî mana. Ena ile ku insan heya bike nikare teklîfa xerabiyê li hevalê xwe bike. Aynı. Rast. Xoş. Ve min zalike ji vê qarişmişbûna heyayê bi iffetê ye kema weqa şey'un fi cemaatin aliye cemaatekî aliyetul meqamin meqamê wan bilind yani sahabî ne heysu kanu yetekellefune fi amalihim di emelê xwe de zorlamiş xwe kirine fezehebu ila biyuti ezvacin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem divê wexta ku dimehê hicab wa ew nebûbû çê nebûbû ve yaxud de mawara el hicab hatine sualê kirine yeselune an ibadetin nebiyyi peygamber şevê çi dike felemma uxbiru wexta ku ji wan re hate xeberdan ibadetê peygamber ev e ev e keennehum sankî van meriva teqalluha dey hebûne. Evî ibadetê peygamber ji xwe re hindik dîtine. Feqalu eyne nehnu minen nebiyyi sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellem. Em peygamber em ji hevdû yani dûr in. Ew peygamberê Xwedê ye em normal insan. Em li ku ew li ku. Em li ku ye. Qed ghafara Allahu ma teqeddeme min zenbi ve ma teaxxer. Ya zaten qed ghafara Allahu ma teqeddeme min zenbi ve ma teaxxer. Kelimekî wekî muwafiqê ismetê nîne ha. Ha? Ayet jî heye zora. Ayet jî heye. Tamam. Ghufira leke ma teqeddeme min zenbi ve ma teaxxer. Ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıratal müstakîm. Ayet ne? Dibê çi yeghfir leke ma teqeddeme ve ma teaxxer. Wisa dibêje. Yani. Yani. Nayê ma. Yani. Yani ismet ji wan re heye ji xwe gunah nakin. Yani eger ku xetayê çê bibin jî zatî mexfûre ne. Yani. Dibê ki qala ahaduhum yek ji wan mêrka got ku ema ene fe inni usalli el-leyla ebeda. Ev şevê re nakim heta şefeqê wê mirî nimêj ke. Ve qala axeru ene asumu d-dehre ve la aftir. Ez dikim ji xwe gotî ez dikim inni usalli. Yani ez dikim. Ez ê bikim yani. Ne ku bîzatî kiriye ne ez ê bikim yani. Ev ya düşünce ev ya ji hev ra soz dide em ê wiha bikin. Deqekî telefon lê Kerem Gazulu. Afwan حق حرارك. Kerem. وقال ولا أفطروا وقال آخر أنا أعتذر النساء أو يدبي هذه أو كي خش كم جبنا كواز بيدا كارا فلان بي. Adet bê jê kim aynî wisa dibêje. Ama jê nekiriye. Bela tezewwecî. Evet. فجاء رسول الله إليهم صلى الله عليه وسلم. Peygamber hat balwan فقال أنتم الذين قلتم كذا وكذا. Win ê ku gotine hinka gotin em ê çikê xwe jê em ji nara nazewicin. Hinka ji ber gotiye em ê bi şevê heta şeveqê li mêj kin. Hinka gotiye em ê bi rojî bigirin. Win in. Ama vallahi ev Xweda son dixwim kî inni le exşakum lillahi. Ez we bêtir ji Xweda ditirsim. Ve etqakum lehu. Ez we bêtir jî ji Xweda re muttaqî me. Muhafiza xwe ji bêemriya dikim. Lakin ez asumu rojî digirim û aftiru ez ji xwe re rojiya xwe jî cana nagirim. Ve usallî bi şevê li mêj dikim ve erqedu radikevim. Ve etezewwecu nîsa ez jinika tînim ji bo zarokê min çêbibin, neseba min çêbibe. Femen ragibe an sunnetî feleyse minnî. Ê ku ji sunneta min bireve ew ne ji min e. فمن فعل ذلك فهو اعتداء على النفس أو على الغير من غير وجه شرعي. Eko yani hatta şevaqê li mêşke hetanî sal 12 meh rojî bigire veya ez nazewicim bila sebiyim çê nebin filan. Ew ya hem nefsa xwe zulmê dike ew alel gayrî eku mesela aileyê hebe efendim ez ê ilişkî pê re nakim ev ya heqê we re tecavüz. Tecavüza min gayrî vecin şer'î ne ji veçkî şer'î ye. Çünkü bi heyata ya te bağlamışkinê bi te ve yetkiya te ji ya wê re tune ye. Ama lew kana garaduhu gaya wî merivê ku ez ê wiha bikim xidmete dînî ve neşrel îslamî kema fealehu el îmam Apo Newewî rahimahullah ve radiye anhu wekî ku Apo Newewî nezewiciye 43 salî da jî wefat kiriye texmîn dikim. Ew jî fealehu min terki zewacî û كما فعله الإمام النووي وكثير من العلماء العاملين عالم عامل حيث ألف المؤلفات كتاب شكرنا من التفاسير والفقه الإسلامي والعقيدة وعلم الكلام. تلك المؤلفات أوان مؤلفات ديوان عالم عامل من الإزبانة ما زالت تدرس تين درس في المعاهد كليات الدينية وكليات العلوم الإسلامية. يعني دونوريسة درس وان كتابة داين. أوان إنسان أواكي كي مثل الإمام ابن تيمية الحراني يجي هركت يجي مدبغ فتح شتي كريه ويجي وكي أبو نووي قول رحمه الله. فقط tabii ki paşi جهات ابن تيمية حراني والشيخ السعيد النورسي أستاذ بديع الزمان رحمه خدا عليه خدي راضي به إن شاء الله الذي هو أستاذ بديع الزمان كي نور الدنيا بتأليف خود دنيا النور كي كتابي رسالة النور دبيها أو مثل المتفاني بالدين إك خب دين يوخكر أو كيبو السيد قطب المصري اشتغل بتفسير القرآن أو تفسير القرآن قانون خدا هذا نظام خدا هذا حكم خدا هذا جريا مخالفة نابة جائز ننه جدين دركتنا الحاصل بسبب إعدامه. يا رب الإمام مبارك ترحمه لك المجيد أو خاصة. كل هذا أمر ممدوح أواب باش لا بأس به ما دام الغرض للفضل والنفع. أعطاك غاية خنجيكي بمينة. Ji xelqê re û menfîetekî wî ji xelqê re bimîne a wî îlmî a wî fadîletî eviya be. Yani eviya ji wan tiştan muhîmtir e çimkî em bên bizewice pîrekî re meşxûl be di hepsê hepsebî çêke başka tiştî pey bike tune ye. Eger kî bi siyasetiyê bike Toplimê re meşxûl bibe, toplimê re serî ji xwe pê re dernaxe. İşte kitab çêke ew kitabê wî ew ê bimînin. Eger însan jê menfîetê bibîne ew xêra wî dewam dike. La ala tariqati ma qalu got tariqata gotine el gayetu tuberriru l wesilete. Gotine Gaye tuberrirul vesilete. Vesileyê yani ew dike yani winkî salam didêkî. Yani ku netîca ku te xwe jê girt te kir ew ê netîca wî ew ê wesîla dibe sebebê mesela vê tesewufiyê, vê îbadet û vê filanê ka ev ya evê gayê wekî ku van wesîlanê ka rê didê kê yanî wê mana. Yani Wî hewayî nî. Amac dibe aracê dide temîzkirin. Aracê Ev ya bi wê manayê nîne, bi wê manayê nabe. Ne nebû. Çima? Lianna ma qamu bi huwa el-meqsûd bizzat ve leyse el-vesîlet. Ev tiştê ku evan însana kirine meqsûd bizzat ew tişt e, ew îş, ew îlmê wan e, ew neşriyata wan îlma ye, ew ê xizmetê ye. Ve leyse el-vesîlet. Ne ew wesîle ye, yanî meqsûd ew wesîle nine. Ama men yetruku zewace bi ismil îbadetî bi xeyrî xeradîn şer'în fe hada xeta. Ev bê û mêr nazewice ez ê ji xwe re îbadet dikim. Feqet bi îbadet kirin sadece ev ya ji te re ye. Na na ew bi xwe îbadet e, ew zewac bi xwe îbadet e. Sade bûr kî hê tamam nekiriye. Yani nazewicim ez ê îbadet bikim ev îbadet sadece menfîete wî şexsiye ye. Bi bar kesê ve naçe. Ama ku tu bizewicî, sebî hebin, sebiyê te jî saxlam bin, di riya Xwedê de bin, tu ji wan re xizmetekî bikî, ev ya ji wî îbadetê te çêtir e. Çimkî ew neseb heta secde bibe ji Xwedê re, ew îbadetê wan jî xêra wî dîsa bi qandî ku ji wan re heye tu sebebî ji te re jî. Yaw ez zoran yanî ku tu bê ez ê îbadet bikim ez azewicim Ev ya tişkî şaş e. Çima? Çimkî zewac bi xwe îbadet a. E vam divên ya. Tamam. Divên çi? Em divên ki ku bizewice sebî çê bibin van sebiya îbadetê Xwedê bikin. Çimkî îbadetê te li te diqede. Tu bimrî ew îbadet qediya. Çimkî tişkî ku daş te dewam bike tune. Feqet tu bizewicî sebî hebin ewan sebiya ji Xwedê re bistelhin secde bibin ji Xwedê re îbadet bikin. Tu wesîla ji bo wan î, ev ya neka dewama îbadetê te ji wê îdnekirina zewaca te çêtir. Wel fucûru sîfetun wesfkî ye la yetewerre'u sahîbuhu anil heramî xwe ji heramê nagire we an kulî ma la yelîqu bî. Yanî xwe lê diqelê be çi dibe bira bibe davêje binî. Bele, yani insan ki sabırgan e. Helal û heram tev de ber xwe bele. Tev de ber xwe. Wîna ji wan ewsafê nefsê ye minel keyfiyatî nefsaniyetî eş şecaet. Pêlîwan e, mêr e, sewaşa da dihar. Tabî pêlîwanî û mêraniya îro na. A îro Ey bêje, ey bêje, ey bêje, son tu tu bêje. Ew ya jî a îro jî genel olana heramî ye. Wa hiye quwetun beynel cibnî ve tehewwurî. Ev şecaet quwetekî ye di nabeyna tirsonekiyê de û di nabeyna ku yanî hema xwe wekî Hezretî Xalid ku li her tiştî xwe diqelê. Ve yuabberu anha ji şecaetê ve bi î'tîdalil quwetil ğadabiyetî. Quweta wî ya hêrsê normal e. Nagê tehewwurê. Ve hadihil keyfiyatu selasu, şecaet, Hikmet, îffet. Ev her sê bû newere. Evan her sê keyfiyet yani ka telasu usul el-exlaq el-fadileti ve mecmu'uha usulê exlaqê qenc aslê exlaqê qenc ev e. İffet e, şecaet e û hikmet e yani ilm e. Evana be. Ve mecmu'uha el-adaletu. Topluma van her siya jî adalet. Tiştê ku tu ji xwe re dixwazî bi xwe di xwe de hukm bixwazî bikî bi xelkê re jî muamele bikî. Yanî pîrekî hebû navê wê edalet bû, ez zam heye miriye. Navê edaletê heye ama cismê edaletê tune ye. Min tişkê jî dî ev ya ez zanim pê Siwêrekê bûm hakimkî dîndar hebû. Ez îmamê camiyê bûm demekî erebayê gihîşte ber camiyê ereba xwe sekinan aliba mala wî tê de ye tevî texsiya xwe hate camiyê li mêj kir. Wala min dî ku caminin îmamî sensin min got evet benim. Ve ben buraya hakim olarak tayin edildim. Normal insanların bana ve ew xanîkî ji min re bibînin ez wî ay razî nabim. Tu min bî bahinkî insana ku ez pê re hesin nebim xanî ji min re bibîn. Got tamam. Mî bir ba mêrikekî, mêrik jê re xaniyê xwe da yekê, yekî baş bû dîndar bû. Paşê mehkemekî erda çêbûbû, wî birine biribûn gund. Perekî pir lê teklîf kiribûn, pirkî pir ha. Mêrik gotibû bi Xwedê kim dêlkî pere tu temamê dinyayê bidî min, tiştê ku bêemriya Xwedê be min nekir. Wisa hat. Am viya jî dî, yanî dîn dîn dîndar be ew min vî merivî di başka min nedî. Belê. El adalet ve li qarşilixê wî çi heye? Miqabiluha muqabilê adaletê el cewr zulm el hasilu bi ehedî tarafey kullin minha anîl ifrat ew tefrit. Ev zulm hasil be bi yek ji terefeyî kullîn mîna, kulê wehedekî ji van her siya. Ewana çi ne? Anîl îfrat. Eger di îffetê de jî tu îfratiyê bikî zulm e. Vane. Yani naçim ilişkiya xwe pîreka xwe ve nakim, zarokê xwe ve naxebitim nefeqe naynim. Van zulm e. Û Di edaletiyê de jî ev ya heqê min e efendim. Bila heqê min negihîje min, bila bigihîje xelqê we ya xwe de ez pê aîla xwe mexdûr bikim ev jî nabe zulm e. Wehiye er-rezîletu. Am ev ya işte rezaletî ev. Wela ji vê rezaletê de heye derekatun alçalama wê yani ülçiyê alçaxiya wê pir. Derece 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 ê bilindayî ne, dereke ê nizmayî. Derece ji ê cennetê re tê gotinê, dereke ji ê cehennemê re tê. Welil fadîletî bize derecat. Yextesu bi rehmetî men yeşa, Xweda bi rehma xwe xas dike yê ku hez bike, Wallahu zul fedlil azîm. Ya Rabbî vê ma ma Remezanê me ji wan însanê ku tu rehma xwe li wan dikî me bigerîn. Wa hadî tezre'u fî nefsî sahibiha ev şecaet di nefsa xwediyê xwe de diçîne el quwete quwetê diçîne wel menaete û xwe ji men'a xwe hevalê xwe yani muhafiza xwe hevalê xwe tev dike pêlîwaniya xwe û di ziraet zer'îne jî el keramete qencî biheysu bi îhtîbarkî ku temne'u men'e dike ev şecaet sahîbaha an kulli radîletîn we ma la yejderu ê ku ne layiqê bi mekanetîn we kerametil însanî. Bi ciyê wî û bi kerametiya însan. Men'a wî ji wî dike. Kema hiye sifetun mutewessitetun şecaat beynel ifrati ve tefrit. Nabeyna heddî aşkirin, derbaskirin û teqsîratî kirin. Ve min suweri şecaati iqtihamu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem daxilbûna wî û xwe avêtî el mehalike cihê tel hîlakê de ve şedayî de اقتحام رسول الله المهالك والشدائد حيث قام بنشر الدين الذي أو الدين لا يلائم الشهوات الصناديد قريش أو الدين كو uygunî kêf û zewqa mezinê Qureyşiyan nebû, a wî dînî teblîga wî dînî kir. Wala بنشر الدين الذي لا يلائم ويخالف طغيانهم. وتخالف طغيانهم. ولا نخشت يخالف. لا يلائم لا يلائم ويخالف كده بشيء. طبيعي. قام بنشر الدين الذي لا يلائم الشهوات. ويخالف طغيانهم. وتخالف أو الشهوات يعني. شهوات مخالفة طغيانية وأن الشهوات عين طغيانية وأنا جا. لا لا راست خبرت أنا وقت وتخالف. لا ويخالف. أو معبوداتهم ياخذ جي مخالف طغيانهم ويخالف معبوداتهم. والجرائم التي يقومون عليها والجرائم التي يقومون عليها ومخالفة وان جريمة كو أوان مظن قريشية لسروان جريمة قائم. وقام صلى الله عليه وسلم كل هذه الشدائد كل وان شدتها بتغيير دينهم الباطل. دينهم باطل دقشكر إلى دين الله الحق. الأمر الذي دين خدايك أو أمرك يقتضي بذل الجهود بذل تمام قوة خو المضنية أو جهد خوي قوة خويك مرد ضعيف كرني. يقتضي بذل الجهود وصرف همة عالية وصرف همتك بربلن من رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر خدا. وقد صور أحد الشعراء هذه الماذه متى پیغمبر قائلا أو له همم لا منتهى لكبارها وهمته الصغرى أجل من الدهر له راحة لو أن معشار جودها على البر كان البر أندى من البحر. له همم پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام را شا همت مزن جبونا إعلاء كلمة خدا حاكمية قانون و نظام خالق عالم جراوسا همتي كي هي يعني غاية آماج هدف عظيم شوق لا منتهى لكباريش كباريا و همت را داويتني وهمته الصغرى همت پیغمبر ان اچوچک اجل من الدهر zaman körmestire, zêdetire Xwedê Teala wî ji tamamê mexlûq mestir çêkiriye. Ku sabe hîmeta wî jî daha zêdetir. Lehu rahetun ji Resûlê Xweda ra kefekî heye yani camêrîkî heye. Lew enne mi'şara cûdiya dehiyeka camêriya wê kefa destê pêxember على البر لسر بجيبنا كان البر عند من البحر أو بر بحري دها جامرتر بونا. خاطر بر بحري دائما آواوي هي اما اي بجي دائما زبزو فيكي ميوي بتن زماني. مثلا بحر تجتشتو طبعا جمعزية بقرا حتى جوهرة حتى هر تشت بعد جاية. عاد جاية جزم. Wala ertişe û qasî behrê nabe. Be bir de behr di car li behr di car li berrê ye. Behr pir e. Tabii. Tam di Behr qatê pir e. wê. Yani dünya Bir de dünya seyir pirê wî ev ya jî bêjim. Pirê wî jî keşfa binê behrê natiye kirin. Tabii ya. Belê zulüm kerim. Yani ana gotin me em ê doğal gazî ji binê Qere Denizê derxin filan bikin bêvan bikin. Çi kirin nekirin keskî nizane. Yani Aqut, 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 almaz, nizam çi taba û tişt û taba tev ji binê denizê. Dîsa jî yani şu anda bi qandê ku insan ji berê menfîet dibîne ji behrê xwe menfîet nabîne. Erê işte. Kerem kezro. وقد تبلورت هذه الشجاعة والهمة ev ya mezin biye. Derya Net net. Net. Sade bû ki ew billûr hene, bellor hene, bellor. İşte net te waqtê tu wê dinê tu net. İşte sade bû ki ew bellor yani tişta gewdî wî mezin dikin, qiraset dikin yani ha. İşte evê şecaetê tebelleweret هذه الشجاعة والهمة في معركة أحد حرب أحد ده Açık açık biya, zahir biya, vadih biya. كما sadece Uhud nene ji Uhudê daha ziyadetir jî herba Huneynê de jî wisa çêbûye eynî wî tamamê sehabiya reviyane li qarşî qewmê Helîma Se'diye anî dem bi hev re tîra avêtine wan keskî jî nemaye sê çar hevê dora pêxember mane Ebû Sufyan jî gote derbikiye wan navînin pêxember lê vedigere dibê Ebû Sufyan îmana te hê kamil nebî. û paşê dibê ya Resulullah tamam da tiştî destê ew tiştê di qelbê min de jî min avêt. Ha? Kerem ki, belê zor. قائلا دبيكي في معركة أحد كما وصفها علي رضي الله عنه قائلا أبو علي خد تعالى جرى والصلاة والسلام خد عليه بن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أقربنا إلى العدو أنزي ما ببال دشمن با پیغمبر بو. وكنا نتقي به مبخوبي محافظة كر. وكذا وكذي مثل شجاعة عمر حيث كان الناس إنسان يخفون إسلامهم إسلام خود دزيد كن ويعلنوا ويأشق كر هو عمر أيام لئين لسر ملتي قريشي القرشي وانتذكى وقتك بهرة أو هجرته أو شاهت الوجوه قوة قبيح بن لا يرغم الله إلا هذه المعاطسة وتعالى نفركينا بدعرديدا إلا فان معاطيسة بتركينا معاطيس تخمينها فان بوزا آلي رغم معاطيس كلاش بوزارة بيقول تخمينا بنقيك يا لبنر طيب معاطيس معاطس دركات والله من ندي من معطس سيدا معاطس بروندوي انفيا هم معاطس بروندوي مال راست. بوز بوز. چه يعني خدا وقع مجا نفركينا إلا وان بوزي يعني. اوان بوزي وب فركينا يعني. وارد بيجي يعني وم وبري مدام مجبوري رذيبون. مال. Men arade en teskulehu ummuhu. Kî dixwaze ku diya wî şîna wî bike. Ve yutimme weledehu ve yutime weledehu weledê xwe yetîm bêle. Ve yermile zewcetehu ve yurmile zewcetehu jina xwe jinebî bêle. Felyulqînî weraa hazel wadî a piştî vê newalê bila leqay min be were. Keşkî cesaretê ku here pêşiya wî nekir. Ve min hadî bir de meriv merivî wî jî pir bûne hal de. Ve min hadî himmetil aliyetî ma qalehu Ebu Temam fi mersiyetihi المشهورة لمحمد بن حميد الطوسي الذي وقع بين صفوف ولا بلا بيش عرب منك بل بس ها شعر دريجة ها لغتينا نرنا مباشش بني درني. Tamam. En خير baş mutala Tamam.